Karena istrinya ngambek pengen beli iPhone baru, penghobi ikan ini sampai rela kehujanan demi cari tambahan dana, guys. Di tengah hujan badai yang bikin badan panas dingin, ia tetap semangat mereview satu persatu ikan koleksi kesayangannya yang akan dijual. Mulai dari ikan arwana super red yang mempunyai sirip panjang, hingga arwana langka semuanya dipamerkan dengan penuh detail dan meyakinkan. Meski berat melepas beberapa ikan favoritnya, rasanya hujan badai bukan masalah besar daripada melihat istri cemberut seolah dunia bisa runtuh kapan saja, guys.